Siema! Witajcie w kolejnym odcinku, w którym zaprezentuję wam Nintendo 64! Nintendo 64 ukazało się w roku 1996 i miało konkurować z Sony PlayStation i Sega Saturn. Z przodu widnieje błyszczące logo Nintendo 64 oraz 4 porty padów, a także znajduje się tu dioda. Boki konsoli nic nadzwyczajnego sobą nie reprezentują. Tył natomiast wyjście multi-out, czyli generalnie podłącza się tutaj kabel i tutaj ta wielka wnęka jest to wejście na zasilacz. Spód konsoli klapkę EXT konektor, pod którą znajduje się gniazdo. Góra konsoli, włącznik on-off, suwak, przycisk reset, klapka na kartridże i taka klapka Memory Expansion, pod którą znajduje się rozszerzenie pamięci, a w zasadzie nie rozszerzenie, a pamięć podstawowa, czyli Jumper Pack. Pod klapką Memory Expansion, jak wspominałem, jest pamięć. Do not remove this label. Plomba w postaci naklejki, która ostrzega, aby nie wyjmować. Nie jest to ostrzeżenie bezpodstawne, ponieważ po wyjęciu jej konsola nie będzie odtwarzać gier. Wyjęcie kości nie jest takie łatwe. Jest to kość podstawowa, czyli Jumper Pack. Jest jeszcze kość rozszerzeń, która nazywa się Expansion Pack. I bez tej kości nie działają niektóre gry, takie jak na przykład Donkey Kong 64. Nintendo 64 jest to następca SNES-a i jak widać na pierwszy rzut oka konsole nie są do siebie w ogóle podobne. Nintendo 64 jest konsolą bardzo krótką, ale za to nadrabia nieco szerokością. Choć ogólnie jej gabaryty w porównaniu z innymi konsolami z tamtego okresu są dość małe. Włącznik tego samego typu dodano 2 porty padów, ponieważ z przeznaczenia była to konsola na imprezy, na którą ukazało się mnóstwo gier, w które mogły bawić się 4 osoby jednocześnie. Do grania na konsoli oczywiście potrzebny jest pad. Pad od Nintendo 64 jest... Ten pad to gówno! Wybaczcie mi to chwilowe załamanie nerwowe, niestety mam tak traumatyczne przeżycia, tak traumatyczne wspomnienia związane z tym padem, że do dzisiaj budzę się czasami w nocy z krzykiem. Pad miał być chyba rozwinięciem pada od SNES-a. Istotnie widać tu pewne podobieństwa. Na pewno kolor, krzyżak również niemalże identyczny, a także kolorystyka po niektórych przycisków. Niebieski, zielony, żółty, czerwony. Również przyciski LR się tu znalazły, więc miała być to kontynuacja tego bardzo dobrego pada, a wyszedł im taki dziwolok. Wygląda jak jakiś trójząb. Z lewej strony jest krzyżak i przycisk L, które zapewne w każdym padzie od Nintendo 64 są najmniej zużytymi przyciskami ze wszystkich, bowiem w większości gier przycisk L oraz D-pad są w ogóle nieużywane. Tu jest przycisk Start, przycisk B, A i tutaj mamy coś jakby kolejny D-pad, który w wielu grach działa tak jak zwykłe przyciski akcji, czyli ma jakieś tam przypisane funkcje, ale są też gry, w których faktycznie służy jako D-pad i się nim chodzi. Brzmi przerażająco, ale zobaczycie, że w rzeczywistości jest to jeszcze gorsze niż wygląda. I są to przyciski określone jako C ze strzałkami we wszystkich kierunkach. Tutaj mamy... Tylko nie gałka, nie każcie mi mówić o gałce. Byle dalej. Przyciski R i L. Tutaj jeszcze pod spodem, zobaczcie. Pod spodem jest jeszcze ukryty trigger o nazwie Z. Używa się go tak. To ma imitować pistolet. To ma być spust i istotnie w wielu grach, w wielu FPS-ach ten przycisk służy właśnie do strzelania. Tutaj jest gniazdo, do którego można podłączyć właśnie karty pamięci, tak jak ja to mam. To jest akurat nieoryginalna nintendowska, jakiś zamiennik. No i tutaj można też podłączać Rumble Pack, czyli wibracje, można podłączyć Transfer Packa i różne takie dodatki. Gałka. Muszę w końcu przełamać tą traumę z dzieciństwa i powiedzieć coś o tej gałce. Pada na ogół trzyma się w ten sposób. Wiem, że wydawałoby się, że pada trzyma się o tak,
Niestety nie w przypadku Nintendo 64. Tutaj pada trzyma się za tego środkowego wacka, niczym pilot od telewizora. Można tutaj nawet dopatrzyć się podobieństw do pada, znaczy do nunchaka od Wii, który też jest takim dzyndzlem i też ma taką tak wyglądającą gałkę. Tyle, że w Wii to już jest nowsza technologia. Trzeba przyznać, że ta gałka jest po prostu gówniana. Zacznijmy od tego, że gałka jest twarda, jest z twardego plastiku. Po drugie, kiedy chcemy jej używać, musimy wychylać ją na różne strony, to nie możemy przykleić do niej palca, bo wtedy jest bardzo niewygodnie. Musimy robić to tak. Wychylać ją z boku, z góry i z dołu. Położenie na niej palca i sterowanie będzie bardzo niewygodne. A kiedy trzeba wykonać szybkie ruchy, może być bardzo trudne do wykonania. Ale to jeszcze nie wszystko. W dzisiejszych czasach kupno Nintendo z gałką, która nie będzie kurewsko wyrobiona, jest zadaniem niemalże nie do wykonania. Zresztą zaraz wam to pokażę. Po lewej mamy pada z w miarę dobrą gałką. Po prawej mamy pada z gałką bardzo wyrobioną. Zauważcie, kiedy kołyszę padem, gałka jakoś specjalnie nie rusza się na boki. Kiedy ją wychylam, szybko wraca na miejsce. Natomiast w padzie z wyrobioną gałką, kiedy zacznę nim machać, gałka lata sobie na wszystkie strony tak jak chce. Wystarczy wychylić pada, a gałka się sama rusza. Natomiast sterowanie nią jest po prostu koszmarne. Można nawet powiedzieć, że jest zepsuta, choć wprawdzie da się grać takim padem, ale jest to męczarnia. Więcej na temat męczarni, jaką jest pad od Nintendo, powiem jeszcze w odcinku o grach. A teraz właśnie opiszmy typową grę. Więc typowe gry wydawane, znaczy w zasadzie wszystkie gry były wydawane na kartridżach takich szarych. W porównaniu z kartridżami od SNES-a, te od Nintendo 64 były mniejsze, ale cięższe. Na tym zakończę ten odcinek. Trochę traumy przeżyłem przy padzie, ale to dopiero początek, aż mam po prostu dreszcze na myśl o tym, że jeszcze mnie czeka kręcenie odcinka o grach. Ale to już zobaczycie niebawem. Zaprezentuję kilka gier i będziecie mogli w akcji zobaczyć, jak działa pad od Nintendo 64. Także przygotujcie sobie pampersy, bo będzie to bardzo traumatyczne. A na razie dzięki za uwagę i cześć.